CPM ni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Kailasomari CPM ni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP. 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 Chidok Mandainagar Pulinpur constituency ni bising khopjaknai Suba Monipara, Lolit Mohan Para, Khamting kamio vote office kwtal phita rasui phiyogwi rwkha Chidok Mandainagar Pulinpur constituency Tipra Mothani chongwi naharjak candidate Jiten Debbarma. Logio tongo kwcham EM Chandrodoi Rupini, TWF ni Vice President Kajoli Debbarma Rupini, TWF Block President Kobita Debbarma khobwi juda juda Tipra Motha tei TWF, YTF ni adong adongjwk songrok. O salo Chidok Mandainagar Pulinpur constituency Tipra Mothani candidate Jiten Debbarmano kwplai khlainani bagwi, haino hai bisi bani bagwi ADC o Tipra Mothano hapango tubu phinani bagwi kok pirlaikha tei phita rasui kwtal vote office phiyogwi rwkha. Soba Monipara, Lolit Mohan Para tei Khamting Para o jotowi khungtham vote office phiyogwi rwjakha phita rasumungni bisingtwi. Tini ni salo bo bo thaio vote office opening khlaijak. Belai no hambai, jotono dipor kaham. Tini 4 tarik April 2026, chini bwskangni 12 tarik April ni je chongmari no twiwi chini je vote office rok tangjakmani abo tini, puila hwnkhe to phungo ang ani nijeni je kami o kaisa chwng vote office khulukjakha, ar pore chwng door to door rok khlaikha. Thik aboni yagulo chwng puila hwnkhe chini East Belbari bisini Subamoni kami o chwng aro vote office khulukjakha. Moni yagulo haino hai chwng Sukram kami, wngya khe baro abono tamo kamo Bikram Molsom, Bikram Molsom bisi abo chwng khuluklai phailaikha. Moni yagulo chwng tabuk phainai hatai kotor Khamting bisini bisingo khopjak obo hatai kotor mo National Highway nangjak obo chini 16 Mandai Pulinpur ni oro bo, oro bo chwng tini khulukjakha. Teibo tongo chini tei khulukjaknai ba teibo chini tini sapungni program tongkho norok jotono nugwi mannai abo hai khe tini ni program tabuk tei khlaijagwi tongkho tei kisukhon pore chwng tei kubun jaga thangwi ah jaga bo chwng program bo khlaijak. Hambai. Moni yagulo chwng tabuk phainai hatai kotor Khamting bisini bisingo khopjak obo hatai kotor mo National Highway nangjak obo chini 16 Mandai Pulinpur ni oro bo, oro bo chwng tini khulukjakha. Teibo tongo chini tei khulukjaknai ba teibo chini tini sapungni program tongkho norok jotono nugwi mannai abo hai khe tini ni program tabuk tei khlaijagwi tongkho tei kisukhon pore chwng tei kubun jaga thangwi ah jaga bo chwng program bo khlaijaknai. Hambai. Hambai, jotono dipor kaham. Tini 4 tarik April 2026, chini bwskangni 12 tarik April ni je chongmari no twiwi chini je vote office rok tangjakmani abo tini, puila hwnkhe to phungo ang ani nijeni, শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।